hari ujian, hari libur, makanya. Libur sehari, masuk sehari gitu. Si Seren malah jam 4 tadi dia sini sendiri. Seren. Taparade ma dirinta. Taparade ma dirinta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Horas ma di hita saluhutna, horas na mandohoti parpunguan Pesta Pentakosta na paduahon di gareja on, manang pe secara live streaming di bagasanta be. Horas. Di bagasan dua ari padodot ma hita mamestahon ari parningotan Pentakosta, ia ari Pentakosta na marlapatan do i, ari palimapuluhon, manang ari parningotan di hasasaor ni Tondi Parbadia. Dijouhon do hita asa tamangido Tondi Parbadia mandongani dohot mangapuli hita di sude ngolunta, jala hombar tu topik ni pesta sadari on na mandok, ditopa marhite Tondi ni Debata. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 461, ayat 1 sahat ro di ayat 3, di ayat 3 laos jongjong ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sian Sion situan ni hinadenggan, marsinondang Debata, sai na ro do Debata jala ndang tagamon hohom Ibana. Ai songon on do didok Jahowa: Usehononku ma aek tu angka na mauas, dohot angka sunge tu na mahiang. Usehononku ma tutu tondingku tu pinomparmuna, nuaeng jala pasupasungku tu pinomparmu sogot. Jahowa do Debata, jala Ibana manondangi hita, tambathon hamu ma angka pelean pesta i, sahat ro di angka tanduk ni langgatan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, hudok hami mauliate tu Ho sian nasa rohanami, ala dipaojak Ho huriam di tano on. Jala ala dohot hami dijou Ho tusi, sai suru ma Tondi Parbadia tu rohanami, asa tung huparhatopot hami Ho hangoluannami. Asa lot tu Ho hami marhitehite haporseaon na sintong, jala asa tongtong huhalashon hami pasangapon goarmu, na tarpuji do ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tapuji ma Tuhan marhite ende 641 ayat 1 dohot 2. Tatangihon ma patik ni Debata sian Johannes 6 ayat 29. Dung i ninna Jesus ma mangalusi nasida: Haporseai hamu ma na sinuru ni Debata, i ma ulaon lomo ni rohana, i do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita sian Buku Ende 165 ayat 2 dohot 3, di ayat 3 rap hita jongjong. Pardosa na godang do ahu, badia anggo Ho, sai tuna roha do ahu, sai tuna jahat do. Huboto i ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Debatanami na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami ringkot do asi ni roham disaluat hami halak pardosa. Ala ni i do umbahen na hupaserep hami dirinami sadari on di jolom. Jala huparhotdopot hami, tung na jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia, songon birubiru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i. Ai ndang dihalomohon roham hamatean ni angka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham, asa mangolu. Sesa ma saluhut hageduhannami, dohot pangalaosionnami marhite pangulunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami marhitehite panindangion, dohot hagogoon ni Tondi Parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho. Asa pantun, tigor jala daulat hami marpangalaho, baen hasangapon di goarmu na badia i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do di hita sintua ni malim na songon i, na hundul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua ginjang. Dibahen i tarbahen ibana do pangulon ro di ujungna, angka na sandok ro tu Debata marhitehite ibana. Na mangolu do ibana tongtong, asa ditangihon nasida. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Amen. Tapuji ma Tuhan, sian ende nomor Buku Ende HKBP 257, ayat 3 dohot 6. Tatangihon ma hata ni Debata, turpuk epistel di Pentakosta paduahonon, i ma na tarsurat di Kolose 1 ayat 15 sahat ro di ayat 23. Ibana do suman ni Debata na so tarida i, na parjolo tubu sian nasa na tinopa. Ai marhite sian Ibana do ditompa saluhutna, na di banua ginjang dohot na di tano on, na tarida dohot na so tarida i, angka habangsa, angka harajaon, angka gomgoman, angka parhuasoon, saluhutna i do ditompa marhitehite Ibana, jala marhapatean tu Ibana. Jala di jolo ni saluhutna do Ibana, jala saluhutna i do hot di bagasan Ibana. Ibana do ulu ni daging i, i ma huria i. Ibana do parmulaan, naung parjolo tubu sian angka na mate, asa Ibana parjolo di na saluhutna. Ai ditontuhon Debata do naeng ma maringanan di bagasan Ibana sandok hagogokna i. Laos marhite sian Ibana do pardengganonna tu dirina saluhutna i, nang angka na di tano, nang angka na di banua ginjang, dung dipatupa dame marhitehite mudarna sian silangna i, marhitehite Ibana. Dohot do hamu angka na holang na jolo jala parroha musu marhitehite angka ulaon hajahaton. Dipadenggan Ibana nuaeng marhitehite daging hajolmaonna i, di na mate Ibana, laho pajongjongkon hamu badia jala so hasurahan, jala so sipinsangon maradophon Ibana. Asal ma mian hamu ojak jala hot di bagasan haporseaon, jala so olo meret sian panghirimon, na binegemuna di barita na uli, na binaritahon tu saluhutna tinopa, na di toru ni langit ahu, Paulus, gabe parhalado ni i, i do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Amen. Tapuji ma Tuhan marhite ende nomor 103, ayat 1 dohot 2. Tahatindanghon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so tudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit, di pauman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau na pinarsilang, na tuatua banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so tudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tapuji Tuhan, sian Ende nomor 116, huhut papungu pelean 1a, 1b tu huria. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat Pentakosta ma di hita saluhutna. Songon i nang na mandohoti ibadah live streaming on sian angka inganan manang bagasmuna be. Hata ni Debata ojahan ni parsaoranta di pesta Pentakosta on, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 104, mamungka sian ayat 24 sahat ro di ayat 35. Hujaha ma di hita sian hata ni Debata. Tung na lan situtu do angka jadijadianmu ale Jahowa, saluhutna i dipauli Ho marhitehite hapistaran. Tung gok jadijadianmu do tano on. Tole laut i na balga jala na lambas, disi do rumamang angka gulokgulok na so habilangan, binatang angka na metmet, rap dohot angka na balga. Disi do mardalani angka parau, tole buea na jinadihonmu, asa marmeammeam disi. Saluhutna nasida mangaranap tu Ho, asa lehononmu sipanganonnasida di tingkina be. Molo dilehon Ho di nasida, dijomputi nasida. Molo dipatedek Ho tanganmu, butongan nasida di na denggan i. Molo ditabunihon Ho bohim, holsoan ma nasida, ditait Ho ma hosa nasida, monding ma nasida, jala mulak nasida tu orbuk nasida hian. Molo ditongos Ho tondim, tartompa ma nasida, jala dipaimbaru Ho do rupa ni tano on. Sai ro di salelenglelengna ma hamuliaon ni Jahowa. Marlas ni roha ma Jahowa mida angka jadijadianna i. Molo Ibana mamereng tano on, jadi humuntal ma, dijama angka dolok, jadi martimus ma. Endehononku ma Jahowa saleleng di ngolungku. Umpalu parhinaloan ma ahu, umpuji Debatangku, saleleng adong dope ahu. Sai dihalomohon rohana ma nian pingkiranku. Ianggo ahu, sai marlas ni roha do ahu mida Jahowa. Sai siap ma nian angka pardosa sian tano on, jala unang adong be angka parjahat. Puji ma Jahowa ale tondingku. Haleluya. I do sahat ni turpuk i. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Hea do adong sahalak dakdanak, sahalak sikola minggu, manungkun tu omakna dohot tu bapakna, taringot tu sungkunsungkun naung pinatorang ni guru sikola minggu di parsikolamingguan. Memang nga dipatorang guru sikola minggu i di parsikolamingguan tu angka dakdanak, paboa sude na di hasiangan on, manang na dia pe na taida, Debata do na manompa. Termasuk jolma, Debata do na manompa. Nunga dipahusorhusor dakdanak on di rohana, nga diaminkan, artinya dia sudah terima dan sudah yakini. Namun untuk meneguhkan imannya, anak sekolah minggu ini bertanya pada ibunya, "Mak, manusia itu berasal dari mana sih, Mak?" "Omak, hita jolma, sian dia do hita?" Ba dialusi omakna i, ala partuhan do tong omakna i. "Nak, manusia itu Tuhan yang ciptakan. Jadi saya, ompung, kamu berasal dari Tuhan." "Oh iya, iya. Sama dong sama yang dikasih tahu guru sekolah minggu," inna. Alai tong ma untuk meneguhkan imanna, haporseaonna, disungkun ibana ma bapakna. Memang bapakna on sahalak ateis do. Ro ma sungkunsungkun dakdanak i tu bapakna i, "Bapak, manusia itu berasal dari mana sih, Pak?" Bapakna on ala sahalak ateis, na dianut imana i ma teori evolusi, evolusi na sian amanta si Charles Darwin do. Teori evolusi Darwin. "Emangnya kenapa kau tanya itu?" inna bapakna on. "Ya, di gereja, guru sekolah minggu bilang manusia itu berasal dari Tuhan. Mama juga bilang manusia itu berasal dari Tuhan. Kalau menurut Bapak, manusia itu berasal dari mana?" Anggo tujuan ni dakdanak i, dia ingin meneguhkan imannya. Alai asing do alus sian bapakna i. Didok ibana, "Nak, manusia itu bukan berasal dari Tuhan. Tuhan itu nggak ada." "Loh, dari mananya manusia itu?" "Dulu jutaan tahun yang lalu, di alam raya ini ada gumpalan-gumpalan gas. Gumpalan-gumpalan gas ini bergesekan sesuai dengan perjalanan jutaan tahun. Dan pecahlah, berapilah, panaslah, dan sebagainya. Terjadilah bumi. Dan dari situ terjadilah makhluk di air. Dan makhluk itu berevolusi lagi, berubah-berubah lagi. Adalah monyet. Monyet itulah berevolusi lagi, berubah-ubah lagi. Adalah jadi manusia dari monyet itu. Jadi, Nak, manusia itu berasal dari monyet. I ma alus sian bapakna i. Nangkin anggo dakdanak on dia ingin imannya teguh. Ujungna bingung ma ibana. Ro ma ibana muse mandapot omakna i. Mak, Mak, gimana sih? Jadi pusing aku. Jadi bingung aku. Kenapa, Nak? Kata Mama sama guru sekolah minggu, Tuhan itu berasal dari Tuhan. Tapi Bapak bilang manusia itu berasal dari monyet. Mana yang benar? Alai bisuk do omak ni dakdanak on mangalusi. Nak, nggak usah pala kau pusing. Memang begitu nya, keluarga Mama sama ompungmu dari Bapak berasal dari Tuhan. Hanya keluarga bapakmu dan ompungmu dari bapakmu nya berasal dari monyet, katanya. Oh iya, iya. Jadi mulai sejak itu, si anak ini tidak memusingkan lagi tentang itu. Dia tetap pegang apa yang diajarkan oleh guru sekolah minggu, apa yang diajarkan oleh ibunya. Saudara yang dikasihi Tuhan, di dunia ini ada manusia rohani, manusia spiritual, tetapi juga ada manusia sekuler. Yang disebut sebagai manusia rohani atau manusia spiritual, pasti dia selalu melihat dirinya dan segala yang ada dalam relasi dengan Tuhan. Namun kalau manusia sekuler, matanya tidak mampu, hatinya tidak mampu melihat itu dan menghubungkan itu. Yang ada adalah dirinya sendiri pun kadang dia tidak menyadari bahwa dia berasal dari Tuhan. Mungkin saja dia jatuh juga pada pemahaman seperti yang dipahami oleh si ateis, ayah dari anak sekolah minggu yang tadi. KTP-nya memang Kristen, namun hatinya, dirinya tidak mempercayai dan meyakini Tuhan. Hamu angka dongan, aha ma na taida di turpuk on? Parpsalmen i tontu dia bukan manusia sekuler, alai dia adalah manusia yang memiliki spiritualitas yang tinggi di dalam dirinya. Pemazmur di sini adalah manusia yang sudah dikendalikan oleh roh. Tidak hanya pikiran, tidak hanya fisiknya yang membuat dia hidup, tapi ada keyakinan yang kuat dalam dirinya tentang peranan dan campur tangan Allah bagi dirinya. Tetapi tidak hanya bagi dirinya, dia juga menerima, mengaminkan bahwa semua yang ada, yang ia lihat, baik di laut, di gunung, maupun yang dekat dengan dirinya, kehidupan sekitarnya, semuanya berasal dari Tuhan. Tapi tidak hanya berasal dari Tuhan, dia menyadari dirinya pun dan semua yang ada masih tergantung. Kita bisa paham yang dimaksud dengan tergantung dan bergantung pada Tuhan. Sekalipun orang dewasa sepertinya dia sudah bisa berdiri di kaki sendiri, mandiri. Namun, saudara-saudara, kita melihat dan pasti kita juga menyadari itu dalam diri kita. Kita tidak bisa hidup sendiri. Pasti kita membutuhkan banyak hal dalam kehidupan kita, dari sesama kita, dari saudara, dari hewan, dari makhluk lain, apalagi dari si pencipta kita. Karena Dialah yang membuat kita ada, dan Dialah yang membuat segala sesuatu itu dari yang tidak ada menjadi ada. Hamu angka dongan, i do nangkin dihatindangkon ibana di ayat 24 i, tung na lan situtu do angka jadijadianmu ale Jahowa. Diida ibana bintang di langit, diida ibana bulan di ginjang, dibereng ibana laut na mansai bidang. Alai ndang holan di permukaan, menyelam do huroha ibana, dibereng ibana godang do disi angka na mangolu di bagasan laut i, i ma ikan, dengke na metmet, ikan teri pe huroha ibereng ibana do. Alai ikan paus pe dibereng ibana do. Dohot angka makhluk na asing. Dia juga mungkin percaya naga laut atau buaya yang hidup di air asin. Pemazmur itu pikirannya sangat luas, wawasannya sangat luas, pengalamannya juga sangat luas. Namun, seluas pikiran dan pengalaman itu, dia juga yakin semua yang ada itu pasti terkait dengan Tuhan, pasti bergantung kepada Tuhan. Pajojor-jojor ibana ma muse, parjadi ni i saluhutna, paradong ni on saluhutna, Debata do na jumadihon, jala Debata do sumarihon. Ndang holan na manompa hape Debata mambaen asa adong, alai disarihon do, didongani do, diantoi do na ringkot di ibana. I do nang na niondolhon di ayat 27 i. Saluhut do nasida mangaranap tu Ho, asa lehononmu sipanganonnasida di tingkina. Ise do na mangaranap i? Angka na tinompa i. Sasintongna nang pe tadokkon mata ni ari ndang marhosa songon hita, alai ala na tinompa ni Debata do i, mangaranap do ibana tu Debata. Alai ndang dos pangaranaponku ra dohot pangaranaponmu songon mata ni ari na mangaranap dompak Debata. Suansuanan i pe mangaranap do i dompak Debata. Artina, molo didok mangaranap, hidupnya dia sadari terpelihara karena Tuhan. Hidupnya sebagaimana ada, dia karena campur tangan Tuhan. I do angka halak na mangaranap. Terpelihara. Molo songon jolma hita, kita pasti memiliki kebutuhan. Hari ini kita punya kebutuhan, besok kita punya kebutuhan. Tuhan tahu itu. Alani i mangaranap hita tu Debata, disarihon Debata do. Debata pe mangaranap do tu hita, disarihon do hita. I do umbaen na boi hita marlas ni roha. I do umbaen na boi hita manguduti ngolunta sahat ro di sadari on. Tabereng ma muse hamuna angka dongan di ayat 30 i, Debata tung so tarsirang do sian tondina sandiri. Karena Tuhan adalah roh. Kalau kita menyembah Tuhan, kita harus menyembah Dia di dalam roh. Pangaranapon ni Debata, pangaranapon ni Debata tu na tinompana i di bagasan tondina, gabe i do mangalehon hagogoon, kelayakan atau hatauon tu saluhut na tinompa i, gabe boi nasida mandalani, melanjuthon, menjaga eksistensi jati dirinya sebagai ciptaan Allah. Kalau sudah Allah meninggalkan rohnya dari semua, kalau sudah roh Allah menjauhkan diri dari semua ciptaan, kalau sudah roh Allah tidak menaungi ciptaan itu, maka siapapun dan apapun ciptaan itu, dia akan mengalami kerusakan. Demikian juga dengan kita. Selama roh Allah masih bernaung dalam diri kita, kita masih hidup. Namun ketika roh Allah meninggalkan diri kita, maka kita pasti rusak. Buktinya, kita akan mati dan tubuh kita akan melebur kembali menjadi tanah. Kenapa? Karena roh Allah sudah diambil dari kita. Selain itu, ada lagi roh yang istimewa seperti yang diterima Raja Saul. Selain roh kehidupan yang diberikan pada dia, ada Roh Kudus, roh yang dari Allah itu menaungi dia, sehingga dia memiliki apa yang namanya sahala, apa yang namanya wibawa. Sehingga Saul pada waktu itu sebagai raja yang berwibawa, memiliki pengaruh, memiliki kuasa, memiliki hikmat kebijaksanaan, sehingga dia berkemampuan lebih. karena Roh Tuhan menaungi dia. Tetapi sejak Roh Tuhan itu ingkar, lari dari Saul, akhirnya dia bagaimana? Dia lari satu kamar. Kalau dalam istilah orang Batak, lari sakamar, lari satu kamar berarti dia sudah gila sedikit. Itu jadinya. Roh Tuhan itu meninggalkan Saul, sehingga dulu dia dari orang yang mampu menjadi orang yang tidak berdaya, malah menjadi manusia yang setengah rusak. Nah, seperti itu tadi pemahaman pemazmur di sini dalam ayat 30. Molo ditongos Ho tondim, tartompa ma nasida, jala dipaimbaru Ho do rupa ni tano on. Begitu dahsyatnya Roh Tuhan itu di saat menaungi ciptaannya, maka ciptaannya itu akan sempurna sebagai ciptaan, akan berdaya sebagai ciptaan, akan mampu menunjukkan jati dirinya yang indah, yang baik sebagai ciptaan. Nah, kita hari ini merayakan Pentakosta, peringatan akan turunnya Roh Kudus yang diutus oleh Yesus dan yang diutus oleh Bapanya untuk melanjutkan penyertaannya kepada para murid dan kepada orang-orang yang percaya. Nah, saudara-saudara, dalam perayaan ini kita diajak untuk membuka diri kita supaya lebih sensitif lagi terhadap kehadiran Roh Kudus di dalam diri kita. Sebab ketika kita menerima, menyambut kehadiran Roh Kudus, maka kita akan menjadi pribadi yang memiliki kemampuan yang berbeda dari manusia biasa. Kita akan mampu berdaya untuk menyaksikan Allah dan menjadikan diri kita sebagaimana adanya kita sebagai pribadi yang sempurna, yang tahu melakukan kehendak Tuhan, yang bisa menjalani hidup dalam kebenaran dan kekudusan, dan tunduk pada kehendak Allah. Nah, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, karena kita sekarang posisinya sebagai gereja, walaupun gereja itu tidak hanya secara institusi, melainkan gereja itu secara personal. Pertanyaannya, masihkah gereja sekarang menunjukkan kemuliaan Allah dari dan di dalam dirinya sebagai gereja? Itu persoalannya. Kalau amang inang sebagai gereja, pertanyaannya, apakah inang dalam hidup inang amang masih menunjukkan kemuliaan Allah di dalam kehidupanmu setiap hari? Kalau HKBP ini sebagai gereja, apakah HKBP masih menunjukkan kemuliaan Allah sebagai gereja? Ketika kita melihat terjadinya skisma, persoalan di berbagai gereja, termasuk di HKBP, saudara-saudara, banyak orang yang sudah tidak suka lagi dengan gereja, tidak bangga lagi dengan gereja. Artinya, tidak bangga lagi dengan diri orang percaya, karena mereka itu gagal, tidak bisa menunjukkan jati dirinya sebagai ciptaan yang sesungguhnya, sebagai manusia yang sesungguhnya. Padahal Tuhan sudah menciptakan kita memiliki banyak keistimewaan. Seharusnya kita setiap saat, setiap waktu memuliakan, mengagungkan nama Tuhan. Perkara mengagungkan nama Tuhan tidak sekedar berkata-kata. Perkara mengagungkan nama Tuhan tidak sekedar bernyanyi. Tetapi di saat engkau hidup benar, di saat kita melakukan kehendak Allah dalam kehidupan kita, di situlah, itulah waktu yang tempat bagi kita untuk memuliakan Allah. Saudaraku, gereja harus terus bersaksi. Gereja harus terus berdiakonia supaya kemuliaan Allah nyata. Gereja harus terus bersekutu. Persekutuan secara onsite, boleh juga persekutuan secara online. Dari 190 KK HKBP Bincarung, berapa orang yang bersekutu, yang giat dan yang suka dengan persekutuan? Kadang ketika kita meninggalkan persekutuan itu, kita gagal memuliakan Allah dalam kehidupan kita. Kita gagal menjadikan diri kita menjadi alat kemuliaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Nah, saudara-saudara, mintalah Roh Kudus supaya kita kembali pada panggilan kita yang benar itu, supaya kita diberdayakan dan dimampukan kembali menjalani hidup sebagai ciptaan yang benar, karena Roh Allah membaharui. Itu tadi dikatakan, molo ditongos ho tondim, tartompa ma nasida. Ditompa di bagasan rohanta on jolma na imbaru, ditompa di bagasan dirinta on hadirion na imbaru. Jala dipaimbaru ho do rupa ni tano on. Tano on ndang holan bumi, erets maksudna disi. Alai tano on i ma sude na adong di hasiangan on. Di hasiangan on do hita. Paimbaruon ni Debata do hita. Marhite tondina, molo tajalo, molo tajangkon. Biarlah Roh Allah menaungi kehidupan kita. Biarlah Roh Allah terus menaungi gerejanya, supaya akselerasi hidup kita dengan akselerasi kesaksian kita, akselerasi kesaksian kita semakin nyata, semakin mampu, semakin berdaya, semakin baik. Jadi, hea do tabereng ra kendaraan na mogok. Jala kendaraan na mogok on ndang holan mogok di pinggir jalan, ala nung mogok ibana nga dibaen mangkrak. Nga olo martaon-taon di garasi i sampe orbuk-orbukon. Hea do daba sada sian halak Kristen mandok, "Amang, HKBP sasintongna songon on ma," inna. Dipatudu tu au kendaraan na mogok on, na mangkrak on. "HKBP nga songon on," ninna ibana. Beh. Songon parhalado ni HKBP au, hansit do rohangku. Ipatudos HKBP, hita do HKBP i kan? Tu kendaraan na mogok, tu kendaraan naung mangkrak, na so boi bergerak be. Berarti molo kendaraan naung mogok, mangkrak, ingkon sian jorong-jorong nama on. Jadi molo ipatudos songon i HKBP, berarti HKBP tidak bisa lagi berjalan dari dirinya sendiri. Ingkon sian jorong-jorong, ndang huboto. Au hansit do rohangku. Molo idok songon i, molo ipatudos songon i. Ai na sian jorong-jorong nama tutu hita. Na so boi be hita mangula sian hadirionta, mangulahon ulaon na denggan. Na so boi be hita sian hadirionta manaksihon ise goar ni Debata, asa marsangap goar ni Debata di portibi on. Molo tung pe hera dirajumi ho ndang margogo ho, ndang mampu ho saonari, ndang mampu, seolah kita tidak berdaya. Hamu angka dongan, adong do Tuhanta na mangurupi hita. Nunga ditongos tondina i tu hita. Holan on, na jotjot do hita ndang sensitif manjalo Ibana. Nga didongani hita, alai sai taabaihon. Nga diantoi hita, alai ndang botul-botul tajalo. Ndang tahilala. Sai tarajumi do be hita sipata holan sebagai manusia berdosa yang tidak layak di hadapan Tuhan. Saudara, saya katakan, kita semua orang berdosa, tapi kita sudah diampuni di dalam darah Yesus. Sekalipun kita orang berdosa, kita adalah sudah diangkat menjadi anak bagi Dia di dalam Kristus. Tidak ada lagi alasan bagimu, kamu tidak bisa. Kepadamu diberi kuasa. Roh Kudus itu yang menaungimu. Di Kota Pematang Siantar, suatu hari pernah saya lihat, tidak semua di sini orang Pematang Siantar, ada sopir truk sedang mengendarai mobil truknya yang besar, dan sopir truk ini badannya gede, besar, tatonya banyak, mulai dari jarinya sampai lengannya. Supir truk ini memakai baju kaos kutang yang minimalis. Artinya, lengannya ini nampak semua. Jadi, badan supir truk ini begitu gagah, begitu kekar, luar biasa. Kumisnya juga tebal. Pokoknya supir truk ini, kalau sekilas kita lihat wajahnya, ih, seram. Tetapi di simpang dua Batang Siantar ini berdiri seorang polisi, polisi lalu lintas yang memakai topi putih, badannya kurus dan cungkring. Senjatanya tidak ada, yang ada hanya dompet-dompetnya tidak berisi senjata. Namun, dia memiliki pluit, sempritan. Di saat si supir ini menjalankan mobilnya, polisi ini menyuruh berhenti dengan membunyikan pluitnya. Berhenti. Setelah itu, sopir itu, "Apa, Pak?" Dengan suara yang agak garang. Namun si polisi tidak gentar. "Pak, turun dulu." "Ada apa, Pak?" "Turun dulu, Pak." Kalau memang dibandingkan antara badan polisi ini dengan tubuh badan daripada si sopir ini, sekali toyor polisinya bisa pingsan. Tetapi polisi ini tidak gentar. Tidak takut. Kenapa? Karena polisi ini memiliki seragam. Seragamnya ini seragam sebagai ganti representasi negara. Karena melalui seragamnya, melalui jabatannya, dia diberi kuasa. Walau badannya kecil, walau tubuhnya kurus, cungkring, tetapi karena di dalam dirinya ada kuasa, dia berani. Sekalipun itu sopir truk, kumisnya tebal, badannya seram, ngomongannya agak kasar. Akhirnya, sopir truk itu juga turun dari tempatnya dan mau diperiksa oleh si bapak polisi itu. Kenapa? Karena polisi itu punya kuasa. Karena polisi itu diberi kekuatan, wewenang kepada dia dalam melakukan tugasnya. Saudaraku yang dikasihi Tuhan, itu boleh juga menjadi contoh bagi kita. Kepada kita kuasa dari surga melalui Roh Kudus telah diberikan. Sambut dan terima itu, supaya kita memiliki kemampuan untuk melakukan banyak hal di tengah-tengah dunia ini, baik untuk diri kita, terlebih untuk Tuhan. Sekalipun kau lakukan itu untukmu, tetapi ingat, yang kau lakukan itu harus memuliakan Tuhan. Sekalipun kau lakukan itu untuk anak-anakmu, ingat, yang kau lakukan itu harus memuliakan Tuhan. Sekalipun yang kau lakukan itu untuk masyarakat, sekalipun yang kau lakukan itu untuk pelayanan gereja di rumah Tuhan, lakukanlah itu semuanya untuk memuliakan nama Tuhan. Itulah peranan Roh Kudus, Roh Tuhan dalam kehidupan kita. Dia akan menolong kita menjadi pribadi yang senantiasa memuliakan Tuhan, dan Dia akan menolong kita menjadi orang-orang yang mau bekerja melayani dengan tujuan untuk memuliakan Tuhan. Tetaplah muliakan Tuhan dalam kehidupan kita setiap hari. Amin. Kita berdoa. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, di naung tolhas hataM di bagasan tingki on. Digomgomi Ho do hape ngolunami. Ndang holan tartompa hami dibaen Ho, alai disarihon Ho do sude angka na tinompaMi. Ditongos Ho do TondiM, gabe tongtong boi angka na tinompaMi mandalanhon ngoluna, gabe sumuang, gabe marhaimbaruon, jala di bagasan ni ibana pataridahon hasangapon dohot hamuliaonMu. Tuhan, jotjotna i hami jolma, ndang hea boi papatarhon hasangapon dohot hamuliaonMu sian hadirionnami. Alai sai dirinami dohot rohanami hupaihutihut hami. Alai tongos ma TondiM di hami, asa TondiM Tondi Parbadia i, na mambaen dirinami on gabe sumuang margogo. Gabe boi ma hami mangkatindangkon Ho di sandok ngolunami marhite gulmit ni ngolunami on, manang na marhite hata pe i lumobi marhite angka pambahenannami. Ai angka na tinompaMi pe sai tongtong do dihatindangkon hasangapon dohot hamuliaonMu. Di na marsinondang mataniari dohot bulan, gabe dibaritahon nasida do barita na hohom taringot hamuliaon dohot hasangaponmu na patar di liat portibi on. Uju marparbue marbungabunga angka duhutduhut dohot galumbang ni laut dohot angka dolok, disi do dipapatar nasida hamuliaonmu. Boha do hami Tuhan papatarhon hamuliaonmi? Tongos ma Tondim di hami, asa boi hami sumuang mangolu, manghatindanghon dohot papatarhon hamuliaonmu marhite dirinami dohot marhite parulaonnami be. Pasupasu ma huriam on nang hami saluhutna. Mauliate ma Tuhan, jalo ma tangiangnami, tu Ho husombahon hami di bagasan Jesus Kristus. Amen. Marende ma hita, tapapungu ma peleanta. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen. Selamat Pentakosta, horas ma di hita saluhutna. Horas. Enggak, di sini ada. Cuma di sini beda dia. Di sini. Antong rap mandok ma hita. Di sini enggak. Ise be tangiangta?